Stariji mještani Džajića i Konjica sjećaju se trupaca i plava za ogrjev koji su se spuštali niz Neretvu. Ti mještani su posebno ponosni na hrabre ljude, jahače trupaca i skupljače plava. Narod ih je zvao plovci. Oni su svojim dugim arginima upravljali trupcima i izvlačili ih na obale rijeke. Vrijeme čini svoje. Starih jahača Neretve više nema. Danas neki novi, savremeni jahači, puni hrabrosti, okupljaju se u rafting centru plaža Džajića Buk, spuštajući se 3,5 sata atraktivnom zelenom stazom Neretve, uz pomoć iskusnih skipera osjete snagu rijeke, dah opasnosti i ljepotu prirode koja ih okružuje.
Na nekim nepristupačnim dijelovima obala Neretve danas su vidljivi tragovi starih staza nekadašnjih švercera duhana. Tada su ga zvali žuto zlato. To je bio unosan, ali i opasan posao i vodio je od Hercegovine u mnoge krajeve tadašnje zemlje. Trajao bi danima i noćima, mukotrpno, sa jedinom željom da žuto zlato stigne do cilja.